Xaa yannara gobbate gedeno ikko Sidaamu qoqqowi gedeno babbaxxitino yuniversitubbanninna kolleejjubbanni maassantinori haammatu wedelli afantanno. Wedelluno mootimmate loosira calla gaamame loosate agadhantenni roore babbaxxitino mootimma injeessitino addi addi kalanqete loosi paakeejubbara bobbahe uminsanni sae woleho ikkanno dhuka kalaqi'ranno gede mootimma illacha tugge loossanni afantanno. Ninkeno techoonke qixxaawonni Hawaasi quchumi gashshooti loosu kaayyo kalaqonna Interpirayzete biddishshi quchumu gashshooti tekinikinna ogiimmate biddishshi ledo halamatenni babbaxxitino yuniversitubbanninna kolleejjubbanni maassantino wedellira addi addi kalanqete loosi handaarira qajeelsha uytanna dargaho leelline qajeelaanonna handaaru massagaano ledo assinoommo qixxaawonke ki'newa shiqqanno. Qixxaawonke jeefo geeshsha harunsitinanni ledonke keeshshe. Maganu fushshinke garinni fulle ka'neentinni marre amande alaamanke iillineemmo. Ga'a ninkeno woyyaambeemmo, ninke la'e wolootuno woyyaabbaana koye aqixaacca amande neemmota hedo assine amande hee'noommo. Uyinoyinke qajeelsa ani laoommohunni insa coyidhino garinni dassi yiinoe yaate. Wona kayinni ani hedo asse daammohu kuni hiitto ikkara ikka dandaanno yee kaentinni hiitto ma gari assinanni Tenne ninke yanna giddo koye assine ce'neemmo yanna giddo risu qarrisaaho, mayi qarrisaaho, mini worrayi qari qarraho, basu qarrisaatena kuyi giddo hiitto ikkine hee'neemmo yeemmoti hedo assummona kayi insa dagge coyidhu yanna giddo kunni kunni garinniiti yitaati amadooshshu koyeeti yite insa xawissue woyte insa xawissino garinni laumma woyte hedo'yara baqqa dancha looso ikkie woyte Ishina insa yitino garinni ha'nummoha ikkiro ga'a wuxxeetaamma ikkineemmo yineemmota hedo assoommo. Su'ma Shifarra Anchacha yaamameemmo. Giraajuweete assoommohu 2013 maarote dirinniiti. Assoommo yuniversite graduate Arba Mincete ikkitanna graduate assoommo departmente'ya electrical and computer engineering yaamantanno. Na xa hakku kawa looso afi'rate lowo geeshsha wo'naaloommo, xaa geeshsha diafi'roommo. Kayinnilla xa qoqqowunni ka'ino qixxaawonni qoqqowu mangitte konne loosu kaayyo kalaqate uyitinonke qeechinni xa looso afi'ne afi'rate wo'naalla hee'noommo deerra hee'noommo. Bergix wo'munku mannira umisihu kakkaooshshu hee'ranno loosohona kaanni looso kalaqe loosate lowori hasiisa hee'reennanni umisira gattaasiti heedheenna looso loosate kaayyo afi'ra hoogate lowo geeshsha ikkiteennanke hee'noommo xaa geeshsha. Hakkuno maati woxunni jajjunni ikkara dandaannona xaa geeshsha kalanqe loosate lowo kaayyo afi'ra hoongoommo daafiraati mine ofollate. Xa kayinni mangiste uyitannonke woxi woynim jajjinni noonke buqqeenni horonsi'ne looso kalaqate woynim loosate lowo geeshsha kakkaooshshe assine ninkeno ka'ne mangisteno ledo ikkiteenna loonseemmo garinni qajeelsha danchu gari adhine xa kune piraaktikaalete la''a nootto loosu widira eate wo'naalla hee'noommo deerra hee'noommo. Bire beetesebenke woynim mininke maate rosiisaanke wote beetti'ya Roso gude kaentinni mangistete looso ee kaentinni loosannoteeti rosiisaankehu. Ninkeno hattee amaxxineeti lophineemmohu. Ikkina kayinni hatto dikkino. Uminkennino buqqee noonke loosa kaayyo afi'nummoro dandiineemmo. Hattono yeemmo woyte ko'iicho yuniversite hee'nummo yannara lowo deerrinniiti ninke ronsa lophinoommohu. Hakko garinni looso kalanqe loonseemmona. Kayinnilla hattee kaayyo kalaqqe loosiissata BSBnke mininke maate ikkitinokki daafira ninkeno alba noo loosi amironkera woynim qoonchinkera amande lossinoommoti hattee ikkitino daafira Mangistete loosooti lowo yanna ga'neemmona kayinni kaayyo afi'noommoro ronsoommo garinninna ronseemmo bikkinni looso loosate lowo buqqee noonke, lowo egenno noonke daafira loonseemmo. Xa kayinni mangiste uytanni noonke kaayyo lowonta danchatena uytinonke kaayyo mangisteno uytinonke kaayyo angankera uyteenna loonsummoro kunni gedensaanni ninke looso kalanqenkena mangiste qarrinseemmoha ikkikkinni looso kalanqe ka'neentinni woloota looso kalaqate deerra iillineemmo yee hedeemmo ani. Gudummoro ani biirote mazaggawameemmo eemmo looso afi'reemmo yeemmo iddile callateeti timirte gudoommo. Gin xa laummo wote gillete loosi awaacete wolootu oosote iimanna wolootu loosseyori iima laummo wote woyyaannorichi noohu hattee doogga iima callaati xa laoommo yanna giddo. Kayinni ikkiro nafenni xa mangiste pushe assitaa noo gari tiriite assa jammarte woxxaatete iima assitaa noorichi hakkeeshshi geeshsha dancha ikkino gedeeti xa muli yanna kawa la'nanni hee'noommo. Albinku kayinni sasu diri albaanni even woxxaate hiikko heedhaaro inkuwaani macciishshaanko nookki yannaati sa'noommohu. Xa kayinni tasmaamma''atenni mangistete ledo mittimmatenni woyyaannohano woyyaannoikkihano ninke maraxi'nanni mangistete ledo mittimmatenni sumuu yine millinsanni hee'noommo gedeeti ane darajinni laeemmohu. Kaannilla xa'mo ikkitaanketi Sidaamu qoqqowira ani loosu hoogino yee dihedeemmo. Amadooshshu disorder የሆነ ነው ነገሩ እንጂ lowo loosi kaayyo nooha lawaae. Xa ani gudoommohu electrical and computer engineeringetenniiti. Looso lowo looso loosa dandeemmo. Electricity installation zaragga'a dandeemmo. Network installation zaragga'a dandeemmo. Babbaxxite kaannilla kuu olliira woynim kuu qoqqowira kuu quchumira hakku hakkeeshshi geeshsha kaayyo aannoha di''ikkino. Konne tenne kaayyo afi'rate Addis Ababa woynim ikke lophino katama babbaxxeeha babbaxxe hare looseemmo daafiraati ikkinnina babbaxxeehu noonke. Ninke qoqqowira loosantinoti lowo lowiddaanna industirubba no. Lawishsha adhinummoro annuwanke gabare affanaqqalle ganabba'ne industire lowoti no. Lawishsha adhinummoro eerpoorte la''a dandiineemmo. Industiraale paarke la''a dandiineemmo. Hakkiicho lowo kaayyo loosunniti no. Kaanna loosaa manni ayeti? Baachisi hiikkiinniitina la'nummoro e'ne la'noommo daafiraatina xa'mo kalaqanke. Xa'mo kalaqanke ikkinnina Sidaamu giddo heedha qoqqowu ilama looso loosate woyinim afidha kaayyo hakkiicho massine babbaxxine Sidaamu giddo ganabba'ante noo industira eessinummoro loosu lowoho no. Xaa geeshsha la'noommo ninke dipaartimentenni ontaa laa ooso Hawaasi industiraale paarkera hasidhanno. Hasidheenna eessineemmo ninkera eessineemmona kaanni macarrashaho interview woyinim fonqoloho qixxaambeemmo kaayyo diafi'noommo xaa geeshsha. Hiikkinni abbine eessinara danfoommo. Ninke Sidaamu qoqqowira ilamme hee'ne hee'neennanni Baardaarete, Gonderete, Bishooftu dagge e'annaati. Umi digire gudde kaeentinni sajjo shoolla kume baantanna loosanno. Ninke kaayinni hattee kaayyo afi'noommokki daafira xaa geeshsha looso hoongeeti rayi hee'noommohuna kaayinni hakkoyeno e'ne anfoommo daafiraati. Lowo xissho noonke konne taashshituro. Na ane lowo xisso ikkite heedhaeti ninketi qoqqowu mootimma industiraale paarke woynim eerpoorte marte gobanya'na towaanyo assitaho qixxaawo ikkiteeti heedheennaati ikkinnina kuye biddi assa didandiitino xaa geeshsha ማለት ነው እና kuye biddi assituro lowo kaayyo no. Hakkiichono eerpoorteteno ronsoommo bikkinni loonseemmo yineemmo hedo no lowontanni. Loosu kaayyo kalaqonna Interpirayzete biddishshi sooreessi kalaa Taarreqenyi Daarimohunna quchumu gashshooti tekinikinna ogimmate biddishshi sooreessi kalaa Gezzaanyi Woldesenbetihu baxxinohunni xaa yannara loosu noonsakki wedella loosu giddora eessate halammetenni illacha tugge loossanni afantannota aanno garinni xawissino. Sa'u lame lamalara albaanni xaphooma Yuniversitete maassante fultino wedelli ledo hasaawa assinoommo. Hasaawa assine loosu doorsha shiqinshummohu gedensaanni mangistete widoonni qinaawa hasiissannori qinaawiro loosu kaayyo kalanqinkero yitaata insa ledo sumumme kalanqe umo hasaawu battalara leeltinori mitto kume lee xibbenna settayina sase ale ikkitanno wedellaati. Hakkuyi gedensaanni doorshu konne loosu kaayyo widoonni mangiste liqoo loosi'nayiwa hidhinayi base dikkote injo kalaqquro loosu giddo eate dandiissanno Cinaanchu handaarubba haammata noo daafira kuriuu kullummota mannu hatte sumummete bare gedensaanni tantanowaati geehu xaa geeshsha 198 ikkitanno interpirayzeeti baadiyyeteno quchumano uurriteewoti 704 ale ikka wedelli konni handaarira bobbahate sumuu yeenna kuni xa la'inannihu kiilootete qajeelsha adhanno wedellaati. Kuni yawu baxxeewo gari dikko illachishsheewo handaarubba lukkuwu mittu barri caacurre, 4ና 8 barri caacurre, adote saada, daddaluyi እና owaantete quchumu giddo no safote latishshira loosu kaayyora injo ikkawo yinanniha haanja muroyi no, seesallichu kinchi no. Haammatu manni kayinni giwirinnu handaarira higeeti hasatto leelteehu daddalunna owaante hakkuyi likke daggeehu. Konne manna taaga sumuu yinummo gari sumummete bare jammarre anga iimi diolloommo. Teewano qajeelsha adhaano qajeelsha adhi gedensaanni ikkadimmansa buunxi gedensaanni sertifayideeti assinannihu. Konni gedensaanni qinaabbeewo gari mangisaawe irko shiqinshe liqoote hasiisawo womaashsha liqoo asale yaanne gamba assinoyihu no. Mootimmate deerru deerru noote qoqqowuyite quchumu gashshootino gaameewo womaashshi no. Kuni womaashshino xaa dayino mannira taqalaaxxafeewo gari woyi lifixeewo gari owaante aate dandiissaanke qixxaawo assine hee'noommo. Baattote widoonno maazagaaju mini baxxeewo gari loosi'nayita lalu ceattora ikkitaata lukkote ceattora ikkitaata biddi asseewo. Sheeddano minantayi no. Minanteno gooffeewotino tennera injiiteewotino tantaname calla mine ofollaha ikkikki taaga e'nummo qaali gari loosu giddo e'a manna ikka hasiissanno daafira konnira bilchaante loonsanni hee'noommota kayisateeti. Tenne tekinikinna ogimmate handaarinni wedellu dikko hasidhinonna yanna hasidhino garinni ikkado ikke qajeele tasmaarra hasirawo handaarira tasmaarrao likkenni biqunna ikkado assate giweete amandeentinni loonsanni hee'noommohu. Tenne mitto widoonni seeda yannara uyinanni qajeelshaati uyinannihu. Seeda yanna qajeelsha kaayyo afidhinokki wedelli kayinnina konni gari xa assinanni hee'noommo garinni harammadda qajeelsha qajeelte tenne dikkora bobbakkentinni horaameeyye ikkitawo taassaabi assineeti loonsayihuna. Xaphoomunni xaa geeshsha sasenti kolleeje deerrinni calla 802 ikkitawo wedelli harancho yanna qajeelsha qajeeltanniti keeshshitewo. Qajeelteno degmo guddu gedensaa abbidhawo akaaleno addaraajja'e qajeelshiishshenke ikkado assenkete abbitawo ikkewo daafira qajeelshiinshe ikkado assineenna addaraajja'e loosu giddora hala'ladunni boirsidha bobbassa keeshshitewo siraateeti noohu. Xa kayinnina yuniversite fultewore giraajuweete assitewore calla konni gari harancho yanna qajeelsha uyineentinni addaraajja hasiissawo loosu kaayyo kalaqura jawa qeecha fula hasiissawo yineentinni amandoyi garinni wode 2,000 ale ikkitawo ooso sasenti kolleejera qajeeltanniti leeltaahu. Tini ooso qajeeltaahu tenne miraafira iillate albaanni balanxeentinni biren woshshe assate looso yanna hasidhino garinni buqqeete aana loosu kaayyo maatiro xa hasidhinohu alame hasidhinohunna dikko hasidhinohu maati gobbaanni dikko leellishshawori noo injoo maati yaannohano tenne ooso ledo hasaawanna layinkita ደግሞ laooshshu qarrano tira hasiissanno yine amandoommo daafira qaxarammiro callaati injoo noohu meessaneetete soorra dandiinannihu qaxarammiro callaati tamaariro qaxarammiro yinanni issaawe hakkuyi gobbaannino ammaraace xa alame no yanna no dikkono marichi no yaannoha asfellaage ikkitino daafira umi qajeelsha mayindiseetete aana hala'ladu gariiti ha'noommo. Kuni wuxeetaamma ikkino garinniiti keenne xa kayinnina qaxxita tadaraajja'eyo muyinni tekinikaale ikkino qajeelsha afidhawo gede assineenna hakkuyi garinniiti qajeeltaa noohu. Uurrinshubba Hawaasi Industire Paarkeno ikko wole federaalete uurrinshubbano loosu kaayyo injo noota quchumu widoonni injo kalaqqaa gede haja la'aa bissa hasaawa assitino. Baxxeewo gari Hawaasi Industire Paarke giddo jawa injooti noohu tenne industirete qaxxita e'e loosanno manni gobbaanni. Tenne injo konni albaanni industire loonsi waro dargi kaino mannaati yinannihunni seeda yanna noohuno buunxanni hee'noommorino no fixxine fushshineemmori hakkiicho. Duucha injo sagalete, kaafenna ristoorente, daddalu no. Even giddo giriinereno cimmire tecemmaare tecemmaare loosu kaayyo ikkitaa gede paarkete sira askaajooti ledo hasaambanni hee'noommo. Woloota uurrinshubba ledono hasaawu digoofino. Xa kayinsayite mannu muyisi tantanamiro hasatto noowa hegerera gumaamo ikka. Hakkuyi gobbaanni injo hoogate calla muyisiweello ha'raa woyte wuxeetamma ikkakki daafira mannu muyi muyisi tantanamawo gede wo'naalsha assineemmo yitaati. Tenne quchumu deerri kalanqayi loosu kaayyo giriinerenna kobilistoonete widoo nooha komite no umise tekinikete tiime awwaqqarro tenne xa daggino wedella baxxeewo gari pirojekitete gede assine loosu giddo eessino yinayihunni dimadabanya hideteeti loosu kuni harayi noohuna konnira isi me''e mannaati hakko handaari loosu kaayyo kamala dandaanno yinayita balanxe bandoommo. Balaxa hakkoye loosu hasi'rawo deerri mannaati qixxeessinayi hee'noommo. Wudidirete hideteno lowo geya xiiwo assitawo yitaati dinoe. Shoyilloo looteeti xaphoomuyi shoyilloo maamara yaate. Hakkuyi bikkiiti mannu tantanaminohu. Tenne hidete lowo geya guuqaa ededeemmo. Wolu manni ledo dikarsinanni. Konni alba tantanaminohu tonnu tonaa ontu maamari loosu giddo eokkihu hee'rino umisi maaqefe la''ama ikkiina tenne wedella kayi baxxewo gari mootimmate gedeno konne coye wussaane adhine aqwaame adhineeti hee'noonnihu loosu giddo ea hasiissanno. Guuqaari huluullaari bashsho ronsoyiri mitiimma kalaqaari hee'ra dihasiissanno yitaata aqwaame amande hee'noonni daafira iseno konni likke ha'nanni. Mitte kawaa qole sokka sayisa hasireemmoti maati mootimmayiti qixxaawo konni deerrita ikkituro tantanamawo wedelliwiino agarrayiri no. Agarrayiri no. Lawishshaho liqoo adhate woowe hasiissanno. Woowete giddo mittu ziqqitenyaho yine adhinayihu rosu taje woyim dokimentete. Tenne amadisiisa hoogate fillaagotubba no. Minu pilaane dixa'minoyi, damooza dixa'minoyi, wole kabaddi yinoha insa aqime alee higaha dixa'minoyina konne orijinaale dokimente amadisiisate widoonni ganaanni woxe liqiissitawo uurrinshano umise wodho noose, umise amuraati no. Tenne hedote giddo sa'a giddeeta ikkitino daafira wedellinkeno konne coye deerru deerru noo barera sumuu yinoommotano ikkituro mite gede mololate akati leellanni noo daafira kuni silxani gumaamo ikkahu insano ranke loosu giddo eessa dandiineemmo. Ninke widiiditi mangistaawe irkooti yinannita abzaanyere qixxaawo assinoommo daafira insati qixxaabburo harancho yanna giddo loosu giddo eessine mootimmate giddeeta fulleemmota kayisateeti. Kuri qajeelshubba ninke ninke garinni dikko marichino leber market yineentinni xiinxallo assineemmo garinni dikko leellishshaahu ooso tadaraajja'uro wuxeetamma ikkita dandiitawo injo hoteelna turizimete handaarinni manufakcheringetenni birita biretete konistiraakshiinetenni handaarubbanni kuriuura hala'lado gobba dikko nootaati leellishshahu. Tini dikko uurritaakki dikkooti. Akkaawinna siraatu hala'la loosama hari likkenni dikkono hattee likke hala'litaa hadhawo. Tini oosono kayinni tenne dikko hirama dandiitawo likkenni tekiniketenni wo'mite ikkado ikkiteentinni fultuha ikkiha ikkiro silancho ikkino garinni fulte loosira dandiituha ikkiha ikkiro tenne dikko horaameeyye ikkitawo kaayyo hala'lado ikkitino daafira konnira kolleeju bankeno baqe giwaatete uduunnichu ledo amade qajeelshu uduunnichi ledo amadantino baqe qixxaawo assite tenne qajeelsha uyitawo mannu wolqa ledo noohano baqe qixxaawo assiteentinni biddishshuno lamunku mittee harammeentini qoqqowuno hattee likke irko assanna Ninkeno irkonna harunso assinanni konni garinni iibbadu garinniiti qajeelshinshanni leellineemmohu. Tennera kayi macarrashaho ikkadimmansa buunxeennaati fultaahu tini ooso. Tini yaa COC keenneenna ikkado ikkituha ikkiha ikkiro tini ooso konni ka'irano Itophiyahono ikko aye bayichono martuha ikkiha ikkiro higgaawe ikkansa arraggaxxaho yaate. Layisensed no yaate. Ayewano martuha ikkiha ikkiro Maati yaannoha leellishira dandiitawore umonsa qajeeltinota konni muyi biqunda ikkado ikkitinota leellisha dandiitawo muyaano ledo amaddeentinni adhite fultaha ikkasi kainohunni tennerano katamuno baxxewo irko asse COCno mazzananteentinni ikkado ikkite hakkuyi garinni loosu giddora bowirtawota taassaabi assineentinni hala'ladu garinni konni garinniiti loonsaa leellineemmo.